Thongaikheno Bisi kwtal 2023 Bisino twi wan swlaijak thungrung haporobo belanyo nangkokmani o Bisi tamoni hingke 2024 Bisini Lok Sabha chongmarini sikang o Bisi sano jugalmungni jora Kendroni koktumao saimankha kwtal bisio mantri bokrok Narendra Modini montrisobha kotor swlaijakgwimano phainai budget session swkangno kendra montrisobha swlaijakmung wngnani Bisi kwtalo JP ni kotor president wngwi JP Nadda ni achukthai jora painai kendroni bwkhak saimankha hangrayo budget sengsanani hati swkangno kendra montrisobha swlaijaknai hinui saimankha montrini mari bangphano borokni achukthai jora paimani nukjagwi 2023 bisio kaisako haste Bidhan Sabha ni chongmari tongo obni bagino montrisobha achukthai swlaijakgwimano Madhya Pradesh Chhattisgarh Rajasthani khoroksa khorokni MP no montrisobha ni barja yafarjakgwimano BJP ni bwkhak saimankha phainai 20 January BJP ni kotor president JP Nadda ni achukthai jora painai Bini achukthai sabo barja manai eba abono bo achukthai barja yafarjaknai abono twiwi bodol kaisa koklam achuknai January talo no National Executive koklam panda wngnani koktongo a jora no kendra montrisobha ni swlaijakmung no twiwi koklam wngnai 2023 bisio Tripura Meghalaya Mizoram Nagaland Telangana Karnataka Madhya Pradesh Chhattisgarh Rajasthan Bidhan Sabha chongmari wngnai aboni bisisani yagulo 2024 bisini Lok Sabha chongmari wngnai o kaini chongmari no bwskango toniwi no montrisobha achukthai swlaijaknai Montri rokni samungno nasigwi khoroksa khorokni no kendra montrisobha ni norjaknai hini saimankha Bureau report koklam